CM, EM tei chini MLA rok, MDC rok loge tongpaio, tabuk. मैं प्रद्युत का ही ले रहा हूँ, मैं उसके कवरेज में। Je bumung samani norok kisa ayang thangjabaidi. Ruby Debbarma, Dharmendra Tripura, Hamid Debbarma, Milanjoy Tripura, Madan Tripura, Kartik Debbarma, Jaduranjan Tripura, Saityaban Chakma, Rakesh Koloi. O jorano chini jaduni rwchapnai no koinai rwchabwi tongmani bagwi Anil Debbarma chongjak phai. Ni phaikha khe rwchabwi tongmani. Anil Debbarma no koinai jaduni rwchapnani bagwi. Tabuk chwng kaisa kaisa khe flag off khai rwi rohoi tongkha chini bubagra tai chini ayang CM song tongbaio chini auto malik rok norok chalai thangbaidi gandara tongdi. Ruby Debbarma, Dharmendra Debbarma, Hamid Debbarma, Milanjoy Tripura, Madan Tripura, Kartik Debbarma, Jadu Ranjan Tripura, Saityaban Chakma, Rakesh Koloi. आप पीछे हो जाइए। ना, कैमरा खींच कर मेरा। Chalai thangwi tongo. Hello. Belaino hambai. हमारा मैसेज को ले जाओ, बहुत ज्यादा हो गया। ठीक है, you got my message? मुन्ना, मेरा मैसेज ले जाओ, बहुत ज्यादा हो गया। मेरा मैसेज को पूरा क्लियर कराओ। Do rwchapdi ba yang tei kaisa tongkho chini vote of thanks.